الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا إذ بعث من أنفسنا رسولا يتلو علينا من آيات ربنا ويزكينا ويعلمنا الحكمة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Sininna tona malebbikeng ke hadere ri lalenna rangkaianna istilah tudang penni. Nainappa matteru mappacci menurut tradisinna idi komili anak Sulawesi, khususna malahan lebih luas, nappa lalo purana ibicara sibawa Ustaz Mannen makkedae, ilalenna salah siddinna kitta'e engka pura ubaca makkedae, ilalenna rangkaianna tudang penni mappacci, ilalenna sejarah manusia dan kemanusiaan, makkedai anre gurutta atau Syekh Ahmad Ad-Dairabi, ilalenna karanganna, yang mula-mula menciptakan tradisi ini adalah di India. Kata beliau, okki India bunga-bunga, napakengka tau iyewe istilah mappacci dalam rangka perkawinan. Untuk mematangkan iye masalah iwe, malaka kesempatan pada 2-3 bulan lalu, setelah reda persoalan Pakistan dan India, saya dapat tahu bahwa Al-Mukarram Al-Allamah Abul A'la Al-Maududi, salah seorang ahli hukum agama Islam yang terulung di dunia sekarang, di samping daripada mufti yang ada di Mesir sekarang, masih hidup, sehingga saya sengaja bersurat kepada beliau, menanyakan kebenaran apa yang telah dinyatakan oleh Ustaz Ahmad Ad-Dairabi di dalam bukunya, bahwa benarkah tongegga ri majeppunna iyaro tudang penni mappacci dalam rangka botting, mula-mulai, yang mula-mula mengadakan adalah orang-orang India. Dan kapan menurut penyelidikan ahli-ahli sejarah yang berada di sana? Dan apa takwilnya? Beginilah bunyi pertanyaan surat yang saya kirimi kepada beliau. Saudara-saudara yang terhormat, pada kurang lebih 2 bulan lalu, surat saya itu terjawab oleh beliau, dan di dalam suratnya beliau menguraikan secara panjang riwayat, iyarega lao-laona, yasengnge idi yang istilah mappacci, mancaji tradisi ri ana'e ri Sulawesi khususna. Gangkanna saudara-saudara sekalian, napuadai lalenna suratna, makkedai menurut penyelidikanna ahli-ahli sejarah yang tertua di India, bahwa tradisi itu sudah berlangsung sebelum lahir Isa. Jadi sebelum Nabi Isa lahir, masalah itu sudah berlaku di India. Jadi kira-kira sudah 2000 tahun lalu ini, menurut penyelidikan ahli sejarah yang ada di sana. Mappacci. Jadi terang bahwa ini adalah masalah kemanusiaan, bukan masalah agama. Jadi tidak bisa dikatakan bahwa mappacci itu adalah permasalahan agama yang bisa dimasuki lagi oleh beberapa masalah-masalah hukum, antara lain bid'ah dan sunnah, tidak ada apa-apa. Saudara-saudara sekalian, di dalam surat yang saya kirim itu pun, saya sempat menanyakan, kenapa justru daun, ya, kalau di dalam bahasa Arab dikatakan al-hinna. Saya tidak tahu juga bagaimana pasti bahasa Indonesianya. Jadi, rasanya pasti. Tapi di dalam bahasa Arab, orang Arab mengatakan hinna. Apa itu bahasa Indonesia? Hinna. Oh, sama dengan hinna. Orang bahasa Arab. Ya. Di dalam bahasa Arab dikatakan hinna. Ya. Jadi dalam bahasa Indonesianya saya kurang tahu pasti apa bahasa Indonesianya, tetapi justru kebetulan surat yang saya kirim itu memang dalam bahasa Arab. Saya tanyakan beliau itu mengapa justru daun hinna lah ini yang menjadi pilihan untuk diupacarakan dalam rangka perkawinan. Perlambang apa dan takwil apa? Saudara-saudara sekalian, makkedai ilalenna sure'na, lepas daripada apa yang dikatakan sennu-sennuan, tafaul kalau yang bahasa Arab. Tetapi orang India memang sangat percaya betul dan suka sekali memperlambang. Sehingga katanya, iyaro napilena paccie, menurut istilah di Ogie, pacci nala, nasaba mattamai termasuk i paccie, selain rilainnae sabu'e, rilainnae sabu'e, pacciena dara daung iya maperri lontoro. Pada toha darana sabu'e. Malahan katanya ada satu suku di India, ku mappacciwi, tania pacci napake. Dara sabu yang melambangkan bahwa cintanya sang suami, sang laki-laki. Iyaro pappojinna burane melo'e madduta lao ri makkunrai naddutaie, de nawinru-winru. Detto namagampang lontoro, pada toha aderenna namagampang lontoro, iya darana paccie. Kata beliau, demikian menurut jawabannya. Saudara-saudara yang terhormat, narekko ikuti iyewe, saudara-saudara yang terhormat, samanna engka sirangkaianna ri majeppunna, saudara-saudara yang terhormat, idi anak Ugie utamana, anak Sulawesi utamana, karena terlalu banyak hubungan pula dengan India, malahan ada di dalam sejarah, nappangewangiwi ahli sejarah ri majeppunna, apakah yang mula-mula memasukkan agama Islam ke Indonesia, khususnya ke Sulawesi, ini adalah orang Arab yang langsung masuk kemari, atau orang India yang telah Islam membawakan kemari? Samanna menurut penyelidikan Abul A'la, ya, Profesor Al-Allamah Abul A'la Al-Maududi lebih memperkuat bahwa tania orang Arab yang langsung memasukkan agama Islam di Sulawesi Selatan di sini. Samanna nadugai ri majeppunna orang-orang Pakistan lah, orang-orang India lah. Dan selain daripada itu, gejala-gejala yang lebih membantu kepositifan daripada penyelidikan itu, kita tahu di dalam perkembangan agama ri majeppunna oki Pakistan. Iya maladde'e berpengaruh adalah aliran Syiah. Toh? Sampai sekarang pemerintah Pakistan menganut aliran Syiah. Naikku engkaling-kalingai neneta moro torioloi mabbicara-bicara agama, yarega mabbicara-mabbicara paddiseng-paddisengeng toriolo, tuli engka bau-bau Syiana. Nasaba paddiseng agi-agi nagurui neneta riolo, tuli engka manaha Ali taroi, Fatimah parakaiwi, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Itu adalah gejala-gejala Syiah yang menandakan bahwa hubungan antara Indonesia dalam rangka agama dengan Pakistan dan India pada sejak purbakala memang erat. Ininna tu paddissengengnge, Nabi Sikaru asenna oli'e, Nabi Siparapa asenna ini dan sebagainya, engka asenna ri Botillangi, engka asenna ri lebo'na tanae, itu adalah ajaran Syiah semua. Yang sampai sekarang masih ada. Dan di antara ulama-ulama Ahlus Sunnah mengatakan bahwa itu adalah semuanya khurafat. Dongeng yang sebenarnya bukan ajaran agama. Nah, saudara-saudara yang terhormat, oleh sebab itu kebetulan ilalenna iye wenniewe narengnga kesempatan, yarega nello madecengi punna egau, terutama keluarga besar daripada Ustaz Haji Wail Mansur, mellauwi kuammengngi saya bawakan nasihat yang bertalian dengan rangkaian perkawinan akad yang akan dilangsungkan besok oleh saudara kita Tamrin Paddengeng dengan bin Al-Muhtaram Ustaz Umar Yusuf. Saudara-saudara sekalian, narekko melo sikki mabbicara, bicara asenna appabbuttingeng yarega abbawineng. Sudah beberapa saat lamanya saya juga coba-coba menyelidik, coba-cobai, saya juga mengadakan penelitian di dalam masalah perkawinan. Saya landasi penelitian itu dengan ajaran agama. Jadi, nomoro siddi purai utale. Iyanaritu makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Adanna Puangnge, napoadangngi Nabi Adam, makkeda, "E Adam, onroko sibawa bainemu oki suruga." Berdasarkan sibawa ayat iyewe, makkeda iyaro Nabi Adam, okko mopi suruga nasiala Sitina Hawa. Okko mopi suruga nasiala. Na iya wettunna monro suruga Nabi Adam, depa gaga siddi ahli sejarah makkeda Nabi memenni. Jadi depa na nabi. Jadi iyaro masalah bainengnge tania masalah agama malulu, tetapi adalah masalah kemanusiaan. Jadi, nasaba engkani Nabi Adam tolino butuh kepada wanita, walaupun sebenarnya metta mani munrinna nappa ilanti Nabi Adam mancaji nabi, nasaba ini okko mani lino nappa ilanti Nabi Adam mancaji nabi, namanessani makkeda iya Nabi Adam sialai Hawa okko mopi suruga. Iyami nasabaki makkeda anre gurutta ko Syekh Hasan Al-Attar. Engka siddi to panrita tafsir yang terbaru sekarang, dan tafsirnya belum sempurna. Depa nalettu iyaro tafsirewe nakarangnge, tetapi kebetulan saya berlangganan langsung. Sekarang tafsirnya itu baru sampai kepada juz'u wa ma ubarri'u. Nappa 13 jili, kebetulan ima langgananga. Makkeda anre gurutta Syekh Al-Attar, di antara semua pendapat ulama tafsir, nappanna engka pendapat baru. Iyaro pendapat baru menurut anre gurutta Syekh Attar, iyaro nasabakie nipassu Nabi Adam pole ri suruga, iyanaritu nasaba iyaro Nabi Adam nagau'i benena ki suruga. Na iyaro nagau'na bainena yakketaurengngi Hawa mattampu, na de nawedding memmana tae ki suruga. Nasabaki nitolla Nabi Adam monro ki lalenna suruga. Jaji makkeda anre gurutta Syekh Attar, sininna pallolongenna to panrita rioloe, mappamulai pole ri imonrinna Ibnu Abbas, Ibnu Jarir At-Tabari, tahun 242 Hijriah, sampai sekarang ulama tafsir yang terbelakang, terakhir sekali, Ustaz Mustafa Al-Maraghi, semua meragukan. Degaga naseng maladde matamu ki akkalekku ri majeppunna iya nasabakie nipassu Nabi Adam pole ri suruga nanrena katubie. Nasaba ilalenna Kurangnge naseng, degaga ciddi tafsere poadai makkeda engka tongeng gaju-kajung okki lalenna suruga yaseng syajaratul kutubi. Degaga. Sininna to panritae, sininna kitta tafsirewe, degaga manessa paui makkeda maga rette'na ro ajue. Aju aga asenna? Tidak ada. Masalahna ko 40 tafsere tabaca, 40 to rupanna asenna ajuero. Tanranna naseng tidak positif. De namanessa. Gangkanna naseng anre gurutta Syekh Hasan Al-Attar, iyaro syajara aju-kaju nasengnge Puangnge lakorangnge adalah suatu kinayah. Nasemmi, aga nasemmi kinayah? Pasti, aga? Ya, sindiran. Yang dimaksud dengan syajarah adalah Hawa. Nasengngi makkeda iyaro pakkelori Puang Allah Ta'ala aju ilalenna ro Korangnge, iyanaritu Sitina Hawa, bainena. Jaji nanrei Nabi Adam, nadekati Nabi Adam bainena ilalenna suruga, nasabaki nitolla monro suruga nasaba yakkitaureng memana. Bukti, menurut adanna anre gurutta Syekh Al-Attar, ri wettunna ilalenna Akorang barajae, ri wettunna nanre Nabi Adam iyaro ajue, aju-kajungnge, nasengngi mallojo-lojo. Allojo-lojona ilalenna Korangnge, daunna mani, daung mani nala nasampongi katauanna. Tanranna, itu menandakan bahwa orang yang bersetubuh memang telanjang. Kata Syekh Al-Attas. Jadi pede manessai naseng ri majeppunna tania aju kaju tongeng. Tapi di antara ratusan ulama tafsir, baru ini yang memfatwakan demikian. Iyanaro pallolongeng yang terbaru dalam sejarah penafsiran Al-Quranul Karim. Sudah-sudah. Mungkin engka opa to panrita matu, lessi batena tafsirewi, nasaba Al-Qurangnge, makkeda gurutta Syekh Muhammad Abdul, "Al-Quranu la yazalu bikran." Iyaro Korangnge tette'i ana dara, de'pa gaga leggai perawanna. De'pa gaga siddi to panrita mulle lolongengngi hakikinna ko bettuanna iya manenna aturang marajana Puang Allah Ta'ala. Tetap masih perlu menyelidiki, adakan penyelidikan. Jadi saudara-saudara yang terhormat, jaji lisuka paimeng makkeda iyaro abbawinengnge adalah masalah manusia. Tania masalah agama, hanya agama datang untuk menyempurnakan. Ternyata saudara-saudara yang terhormat, purai upoada oki iwenni, ya, oki apa bottingna Ibu Johara. Makkeda iyaro Nabi Musa nakawingiwi anakna Nabi Syuaib, de'to pernah nabi. Jadi berarti masalah perkawinangnge tania masalah nabi mana malulu. De'pa na nabi Nabi Musa. Nalao Nabi Syuaib makkeda, "Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijajin, fa in atmamta asyran fa min indika." Iyaro de'pa na nabi Nabi Musa. Pura mani siala, 10 taunna purana siala Nabi Musa sibawa anakna Nabi Syuaib, nappai riakka Nabi Musa mancaji nabi oki Jabal Turi Saina. Makkutoniro ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, kan sininna ahli sejarah makkeda maneng 25 taunna umuru'na Nabitta napobene Sittina Khadijah. De'pa na nabi Nabitta. Abeng ilanti Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji nabi, de' gaga ciddi ahli sejarah makkeda kawing pemengngi. Jaji ro wettu nakawing Nabitta siala Sittina Khadijah, de' nakawing menurut agama selleng. Nabi Musa wettu nakawing siala iyaro anakna Nabi Syuaib, tentu de' to nakawing menurut agama, nasaba de'pa na nabi Nabi Musa. Nabi Adam wettu nakawing siala Sittina Hawa, de' topa nakawing secara nabi, nasaba de'pa na nabi. Sudah-sudah terhormat. Jadi iyaro perkawinangnge berlaku dan menurut kemanusiaan. Oleh sebab itu, maka bermacam-macamlah cara. Iyanaro nasabaki naddupa-rupa batena tekkawing. Nah, agama hanya tinggal menyempurnakan. Carana sempurnakangngi, saudara-saudara yang terhormat, iya mula-mula mappabbottingnge, iya mula-mula nalae sara ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam napabbotting secara resepsi anakna. Engka pura napabbotting siala susunna Nabitta riolona, tetapi ada di dalam bentuk yang sangat sederhana. Abdurrahman bin Auf punga mabbainena, naissetti Nabitta sallallahu alaihi wasallam mabbaine dalam bentuk sangat sederhana. Tapi perkawinan yang ditangani langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu perkawinan iya wettunna siala Ruqayyah na pangulutta Utsman bin Affan. Iyanaro bunga-bunga, nasaba wekka tellui Nabitta mappabbotting. Pertama-tama napasialai Utsman, pangulutta Utsman na Ruqayyah, sisenna mate pangulutta Ruqayyah, napasitolang kaguluangngi, napasialai Ummu Kalsum, nappai munrinna Fatimah, napasiala pangulutta Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, iye wekka tellui Nabitta mappabbotting, na dua menittunna. Saudara-saudara sekalian, iya wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappabbotting, maga carana? Purai wattungka-tungkai baca si, sappa-sappa haddese'na. Makkeda, pekko batena Nabitta wettunna napakawing pangulutta Sayyidina Ali. Nakatenni togaro limanna, napakado-kadoi, nappa na, dan sebagainya, dan sebagainya. Sudah-sudah terhormat, de' nakkuaro carana Nabitta sallallahu alaihi wasallam wettunna mappabbotting. Di dalam rangka pidato, mabbicara, makkatobbai alena malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, nappa sabbiang, makkeda, tasabbi manengngi idi sininna undangekku ri malebbi'na mappammula iye jangnge, mappammula iye wettuewe, iyewe essoewe, upasialai anakku sibawa yanu. Allahumma syhad. Iyanaro natutukengngi Nabitta makkeda, "E Puang, tania tolinoe upasabbi, muiko Puang upasabbi to." Adanna Nabitta. Purana napasabbi to hadire'e, makkeda Nabitta, "Allahumma syhad." E Puang, sabbi tokko. Itu carana. Yake saudara-saudara terhormat makkadaka denre, iyaro masalah perkawinangnge tania masalah malulu agama, to. Jadi cararo Nabitta untuk mubai daripada tradisi-tradisi yang banyak, demikian caranya. Tetapi seterusnya, saudara-saudara yang terhormat, de'to nengka natoro i Nabitta makkeda pakkue ko mappakawing koe. De. Gangkanna saudara-saudara yang terhormat, iya tosi bunge-bunge kawingnge tania ambo'na pakawingngi. Apa iya tu idi makkukkue tania ambo'ta papakawing. De nawalli langsung mappakawing pada-pada ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yake iya bunge-bunge sahabat kawingnge na tena ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakawingngi, iyanaritu Salman. Salman. Iya wettunna kawing Salman, naipasiala iyaro keluargana, nasaba iyaro Salman Al-Farisi, ipasiala salah siddina anak angka'na Zaid, anak angka'na pangulutta Sayyidina Abu Bakar, iyanaro natania wallinna pakawingi Salman, tania wallinna bainewe pakawingi Salman, nekia pangulutta Sayyidina Abu Bakar nasuro nawakkelekeng pakawingi. Iyanaro nola anre gurutta to panritae tosi, nakkada, "Iyako de mumacca manengngi ko walie mappakawing, jellokko urus kuammengngi naiya pakawingngi aja nasala-sala. Apa iyatu appakawingengnge parellui yapala madeceng, parellui ipadecengi madeceng, nasaba engka pengarunna lao ri wija-wija." Al-irqu dassas, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko meloko mabbaine, takhayyaru, taroi makessi batemu mappile-pile. Pile-pileiwi narekko meko mabbaine, aja muakkada makkunrainna mana, makanja'na mana, mabellona mana, weddinna ipubaine, aja. Makkeda Nabitta, "Takhayyaru linutfikum," pile ladde'i, taroi mapile narekko meko mabbaine. Yakke pangka naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iyyakum wa khadra'ad damin," narekko meloko mabbaine, aja nabellona muala pangadung, aja nakessinna muala pangadung, tetapi itasai naseng, iyatu taneng-taneng tuo okki tujunna akkabbaeng reppoe macomo tu, iyake de nengka tu taneng-taneng mabbua ko kitu tuo. Jaji ko engka tau lebbi bellona, lebbi kessinna, adamue aja ammaha naokki nataneng-taneng como tuo okki akkabbaeng reppoe we, de tu nawedding pabbija. Nah, makkeda Nabitta, "Takhayyaru linutfikum fa innal irqa dassas." Pile-pile madeceng narekko melo ko mabbawine, apa majeppu iyatu welarengnge mappabbati. Makkeda Nabitta, iyatu welarengnge mappabbati. Upasikennai adanna neneta torioloe, biasa tu narekko engka tau sisala-sala mappasumpu lolo, nakkeda, "Mbo, maingekko, de nawedding tu massasa te massumpu lolo, mo ibissai pitu lekko salo, de to namelo teddeng assumpu lolongnge." Oke, haddesanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam napoadai, makkeda iyapa nalegga abiasangnge, iya mancajie sipa ri siddie katurunan narekko pitu susung. Oke, haddesanna. Jaji ko engka tau panga ambo'na, adammu aja jolo, teppa ana'na pubena, ada kaminang kanja'na bididikana tu napakkucci. Makanya ladde'ni iyatu, ko takko de napangi ke pakkucci. Naseng Nabitta iyapa nalegga iyatu sipa'e pole ri tomatoae narekko wekka pitu ilegga, wekka pitu ibissai. Pitu susung. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Takhayyaru linutfikum fa innal irqa dassas." Sudah-sudah tahu. Nah, jadi sininna silessureng sellekku engkae hadere, ilalenna iyae masalaewe, saudara-saudara yang terhormat, tentu parellu idi tatoro madeceng pemengi caraewe, nasaba saudara-saudara yang terhormat, iyaji anak-anakta makkukkuewe samanna irita deni iyaro, de nagaga iyaro padomanna ro. Deni gaga padomanna, apa iyatu toriolota mappabbaine, mappammula ri Nabitta. Iya istilana, narekko sumpuloloi pobaine, makkedai tauwe mappasiripu. Iya narekko tau mabela-belai pobaine, makkedai tauwe ipallebbai teddungnge. Ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna Korangnge, ilalenna haddese'na, maladdai nanjurka makkeda lebbi ko mupallebbai na iya ko mupaddipu-ripui. Nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam mabela kanja'na wija-wijanna, abbijanna tau mappallebba teddungnge, menurut istilah Ugi'e, naiya tau mappasikarue. Adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Malahan engka adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nakkitaurengngi naseng apa engka nengka salah siddi sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam mabbawine, de' nanulle malai sarang lai massappa, tappa-sapui senna bamani lo napobaine. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wakkitaurengngi makilu anakmu tu matu." Dan Nabitta, "Wakkitaureng makilu anakmu." Adanna. Iya haddese'ewe Bukhari, saudara-saudara terhormat. Jadi iyaro Nabitta maladde nautamakan. Iyaro nasaba engka memang to illa bicaranna agama yaseng musaharah. Assiteppangeng, tania assiwelareng, assiteppangeng. Jadi, sininna silessureng sellekku engkae hadere, dalam masalah ini, saya kira keluarga daripada Al-Muhtaram ini melalui cara ya nasengnge ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda tumappalebba. Tumappalebba. Jadi, saudara-saudara terhormat, kira-kira iyanae wala, ya merupakan nasihat, atau kalau dikatakan pandangan, pandanganlah, kalau dikatakan nasihat, nasihatlah, ilalenna rangkaianna perkawinanna silessuretta Tamrin Paddengeng. Lao mani mai taellaui ri sesena Puang Allah Ta'ala, tennapodo bare ripakkedalleki mana, narekko purai matu kawingngi ri Puang Allah, bettuanna tennapodo ripakkedalleki mana pole ri Puang Allah Ta'ala, sakinah, ketenangan di dalam melayarkan bahteranya, sehingga sininna jama-jamanna dilaksanakan di dalam suasana yang tenang, damai, sehingga mudah sekali mendapatkan ridha Ilahi Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.